Ahí está, ahí está. Ok. Cambié de caparazón. Creo que está ahí. Espero no arrepentirme. Uno. Jorge. Tortuga. Está aquí. Está. Ok. A ver si con el nuevo caparazón sigue reaccionando con la palmada. Bueno, ya no reacciona como antes. Ay. Ok, ya está normal. Estoy por acá. Entonces quedó mucho la cámara. Ay. ¿Qué se echó para la cámara? Aquí no. Ay, ay. Hice eso. ¿Qué está pensando? En la cámara se ve como si estuviera haciendo mucho de día, pero